Kardom kar benglong pinya video kalalo most handsome actor mati kesuting tek naya bangpu alang li men ke Raju Ingti panang li tum chini neta hai alang li ke kanghon kaso pola mazan mati a video album nong ke pajan abang pulo lapen labang so lamazan pen alang kaprek alamazan hitami alang cepajan don digo asi pinige alang li ke cepajan ana men hai pinige labang so video pathak long lang iksina to tang ta video le starting lo na Raju Ingti non an karbi lamazan long cepajan don a video men hai ke like hen lo Kanghon kaso labang so lama jalong ke cepajan atau mamen ke lai ken lo Raju Ingti lapen lili rong parpi nidung kewang labang so lama jalong ke cepajan atau mamen ke lai ken lo Raju Ingti lapen miris rong hangpi neseng arlo labang so lama jalong ke cepajan atau mamen ke lai ken lo Raju Ingti lapen rindalin singnarpi o kanghon nangpan labang so lama jalong ke cepajan atau ke lahen lo Raju Ingti lapen Ristina Phangchupi lahai lamajan hlan non an Raju Ingti ke parjan a video mate album iglo nalo tum Raju Ingti ke parjan lamajan mate a video kolabang so lamajan si kelang men nailo ke shooting mate kelang men kolabang so lamajan si nang tum nangning kang samdun nailo nalo tum comment box ang tokenam chimik tha nalo tum handshake channel upasir pan subscribe lang subscribe non lapen like taping non lapen comment bang tenegri pinya video kelang si kang ton lo Kurang tu deh ho.